OK, na nyi tuˬ shuˍ shuˍ ne laˬ chi teˇ maˬ awˬ yanˇ cawˬ shawˍ laˇ. Cawˬ mehˍ, saˍ laꞈ cawˬ mehˍ. Awˬ chi ve nawˬ peh htaˇ awˬ jeꞈ teˇ g'uiˬ maˇ keu le, hk'e ceh te peh a piˇ ve le. Maˇ keu. Hk'e te leh chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ k'awꞈ te ve chi awˬ, oˇ ve paraffin k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ve le. Chi teˇ maˬ nehˉ a leh, chi ve ngaˬ awˬ k'aˉ chi tawˆ ve chi htaꞈ, ngaˬ awˬ k'aˉ tawˆ ve chi htaꞈ peh ve le. Chi hk'e te leh awˬ k'aˉ chi htaꞈ peh. Chi teˇ maˬ kaꞈ maˇ awˬ te jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ mvuhˇ guˇ yaˇ mvuhˇ yeˬ yaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ fuiˍ, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ lawn mvuhˇ yeˬ yaˇ kaꞈ te maˇ le. Hk'e te peh leh, chi hk'e te peh leh le. Chi hk'e te peh leh, ngaˬ hui chi a sheh htaˇ teˇ maˬ hk'a shuˍ yoˬ naˉ, ngaˬ hui te baˬ ve laˇ chi hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ chi nawˬ peh ve chi awˬ plastic laˇ mehˆ leh hpa nyiˇ ve laˇ. Chi ve ngaˬ hui paraffin k'oˆ ve chi g'awˬ zuhˬ g'a ve le. G'awˬ zuhˬ g'a ve paraffin k'oˆ ve. Chi hk'e te leh, chi ve mehˆ hk'e k'o nawˬ awˬ cehˬ chi oˇ ve nyi haˉ te a ve sehˆ hk'awꞈ gaˬ ve awˬ cehˬ chi awˬ k'aˉ hk'a peu-eˬ g'a tawˆ baˬ chi hk'e g'a te leh g'a caˇ ve laˇ. Yoˬ, yoˬ, chi teˇ yaꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ ve k'o maˇ chi teˇ yaꞈ te caˇ ve. Hk'a peu-eˬ g'a tawˆ baˬ ve le awˬ k'aˉ le. Teˇ pawˆ teˇ tawˍ kaꞈ awˬ cehˬ teˇ pawˆ teˇ tawˆ baˬ ve awˬ k'aˉ ceh mehˆ. Awˬ cehˬ kaꞈ le, awˬ k'aˉ hawˆ g'a tawˆ ve. Awˬ pui le hk'e ceh te a leh caˇ ve le saˍ laꞈ. Awˬ kuˉ pui awˬ mawꞈ teˇ jaˆ hk'e maˇ heˆ laˇ k'o, 30 cent awˬ hk'oˆ naˉ, 30 leh 50 awˬ hk'aw daꞈ. Chi teˇ hui awˬ chi ngaˬ oˇ ve k'awꞈ peh ve chi teˇ yaꞈ k'o le. A sheh htaˇ ve teˇ maˬ hk'a shuˍ yoˬ, hk'a chi ve k'awꞈ peh ve. Chi ve ngaˬ hui k'awꞈ peh ve teˇ yaꞈ. Chi k'o awˬ cehˬ chi aꞈ kehˉ i ve teˇ hk'awꞈ ve laˇ, oˇ hk'e kaꞈ te peh naˉ. Chi hk'e te peh leh, cawˬ maˇ mehˍ le, maˇ heˆ ceuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw kaꞈ maˇ tawˆ la piˇ, aˬ miˍ a ciˉ heh jaˇ le. Ve k'ai ve le. Chi ve a ciˉ ngaˬ hui te htaˇ gaˬ-o chi a ciˉ kiˇ leh te lo daꞈ le. Laiˉ cawˬ laiˉ cawˬ te piˇ k'o yawˇ chi ve chi tape chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo tape saiˍ yawˇ oˇ ve cawˬ ve, g'awˬ zuhˬ g'a ve, g'awˬ piˇ k'o zuhˬ g'a le. Yaꞈ caˉ daꞈ ve. Hk'e k'o nehˉ piˇ k'o yawˇ hk'aw nehˉ ve nehˉ k'awꞈ hk'e tcuh tuˬ maˇ loˍ ve. Hk'e te tawˇ cheˆ piˇ k'o cawˬ nehˉ ve cawˬ shoˆ nehˉ piˇ k'o. Chi ve hk'aˬ hk'e g'a ca vuiˬ ve le. Chi laˇ, oˇ ve ngaˬ hui เกษตร mvuhˇ hawˉ kuiˬ cawˬ deˇ deˇ yoˬ. ร้านเกษตร cawˬ deˇ deˇ. Saˍ laꞈ lonˉ a, nawˬ caˉ ve a chi aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ teˇ ceuˬ dawˇ g'a ve k'oˆ ma. Nawˬ teˇ pawˆ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ gaˬ k'o, teˇ hk'e a ciˉ te a nyi, teˇ maˬ ceh a nyi ngaˬ awˬ pon a ciˉ te a nyi ne. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ te a ve chi hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ chi caˉ tuˬ a ve awˬ cehˬ ehˉ chi maˇ caˉ sheˍ htaˇ, oˇ htaˇ naˆ tsuhˇ hk'aw tiˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve maˇ yeˬ puiˉ ve awˬ caꞈ k'o shu naˆ tsuhˇ hk'aw tiˆ ve a htoꞈ ma naˍ tiˉ ngaˬ maˇ shiˍ nu te leuˉ leh shiˍ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ g'aˇ piˇ ve naˍ, yawˇ awˬ pfuhˇ ma maˇ loꞈ-e tuˬ naˍ, oˇ hk'a kaꞈ cehˇ tiˆ leh hk'aˬ ma g'a tiˆ tuˬ naˍ tiˉ maˇ shiˍ naˉ, tiˆ leh awˬ hk'e k'o te juˆ caˇ nyi k'o, oˇ ve yawˇ ve a naˍ teˇ g'uiˬ awˬ pfuhˇ ma teˇ g'uiˬ aꞈ tawˍ g'a le naˍ. Chi ngaˬ dawˇ pawˍ leh chi k'oˆ laˇ nyi mehˍ yaˬ-oˬ tiˉ maˇ heˆ a. Hk'e hk'e kaꞈ hk'e naˍ dawˇ leh daꞈ le. Awˬ lawn k'o, kaꞈ nu iˉ shiˍ k'aˉ caˉ ve teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, clip awˬ hk'aw lo, YouTube awˬ hk'aw lo suh g'a mawˬ, Facebook awˬ hk'aw suh le. Shu kaꞈ te ve awˬ ceuˬ cawˬ le. Oˇ ve chi M lawˬ chi ve awˬ g'uiˬ a ciˉ keu a leh le, chi ngaˬ hui iˉ shiˍ k'aˉ chi nehˉ tuˬ ve chi teˇ maˬ a ciˉ tuˬ keu a leh nehˉ ve Nehˉ puiˉ a awˬ geu tawˆ vaiˇ a oˇ hk'e teˇ g'aˇ k'oˆ mawˬ le. Oˇ teˇ g'aˇ te mawˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ ngaˬ, ngaˬ maˇ te jaw mehˍ. Chi ngaˬ te laˬ ve ประสบการณ์ teˇ g'aˇ ceh chehˇ laˇ leh ngaˬ henˇ laˬ ve hk'a suh le. Teˇ maˬ, bon jaˇ shaˍ laˇ. Teˇ maˬ, awˬ chi, chi teˇ hkui ve awˬ chi teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ oˇ ve awˬ htaꞈ hoˆ htiˆ tuˬ maˇ loˍ le. Hk'e te teh ve teˇ lehˬ, chi teˇ maˬ chi hoˆ htiˆ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ-oˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui chi mvuhˇ yeˬ yaˇ te puiˉ law kaꞈ, yawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ loꞈ gaˬ ve leh chi yawˇ hk'aw caꞈ tawˆ la leh ngaˬ hui chi htaꞈ kaꞈ ca htawˇ e tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ chi tawˆ la laˇ k'o awˬ caꞈ teˇ pawˆ teˇ chi htaꞈ beuˆ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ caꞈ chi htaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ca k'ehˉ nyi tuˬ maˇ loˍ ve, yawˇ chi ve htaꞈ beuˆ tawˆ la ve chi, chi yawˇ awˬ mehˆ chi htaꞈ beuˆ tawˆ la ve, yawˇ tawˆ la laˇ k'o chi, chi beuˆ tawˆ la ve. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇ cha chiˆ ve awˬ yanˇ law k'o, a sheh htaˇ hk'e le liꞈ shaˍ taˇ k'oˆ hk'e teˇ ca hoˆ a piˇ k'o kaꞈ chiˇ daꞈ law le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ cha teˇ, awˬ lawn k'o chi kaꞈ, mvuhˇ cha hk'e taw taw maˇ g'a chiˆ tuˬ loˍ awˬ lawn k'o maˇ chi awˬ hk'oˆ le. Ngaˬ hui maˇ beh pa taw leh leuˉ leh ngaˬ hui mvuhˇ cha maˇ g'a chiˆ tuˬ ve, a ciˉ aˉ hpaꞈ, ngaˬ hui a pa g'a doˆ k'aˉ teˇ hpaꞈ teˇ hk'a chaw beh piˇ k'o daꞈ oˇ hk'e te. Hello, saˍ laˍ lonˉ, ngaˬ teˇ ha cehˬ yuˬ te k'oˆ ma va hk'a dawˇ cehˬ, awˬ htiˆ pfuhˇ leh g'a ca haˉ leh g'a ca hiˇ la tuˬ leh mehˍ. Hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htiˆ tuˬ maˇ loˍ. Laˬ leh, cuˇ yiˍ hpehꞈ daꞈ ve. OK, chi teˇ yoˬ, chi teˇ maˬ, ceuˬ chi teˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o shehˆ ceuˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ lawꞈ k'o ngaˬ hui teˇ geh le. Chi teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui chi naˉ le, awˬ k'aˉ caˇ haw ve k'o teˇ hk'e kaꞈ te hk'e le. Awˬ k'aˉ awˬ yeˬ caˇ haw ve le, awˬ yeˬ chi awˬ yeˬ htuˉ keu ve, chi hk'aw suhˉ htaˇ te ve le, tawˆ la ve. Chi teˇ maˬ chi yaꞈ puiˉ haˉ te kaꞈ te leh, awˬ tehˬ awˬ na ve oˇ htaˇ, nawˬ hui a maˍ laˇ htaˇ teˇ haˉ te a ve, k'ai k'ai leh k'oˆ na laˇ tuˬ ve, teˇ k'aˉ te a ve, teˇ cehˬ te a ve. Yaꞈ puiˉ haˉ chi nyiˇ cehˬ chi awˬ ti tuˬ ve yawˇ ve chi ngaˬ ve hpan chi awˬ hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a hawˇ caˇ jaw sheˍ ve le. Chi ngaˬ hui vuiˬ laˬ htaˇ k'o lo chi hk'e suh ve teˇ k'aˉ ve chi teˇ ha g'a yuˬ a ve le, suh suh ve. Chi ve yawˇ ve awˬ meh Peter Hess k'oˆ ce. Peter Hess. Tcuh maˇ cawˬ sheˍ ngaˬ hui teˇ k'aˉ ehˉ teˇ ha gaˬ k'o leh, chi ve yawˇ maˇ shiˍ ngaˬ hui kaꞈ maˇ, chi ngaˬ hui oˇ ve hk'aw Faith hk'aw shaˍ yuˬ tawˆ la leh, awˬ shiˍ leh a nyi law k'o mehˍ hk'e k'oˆ leh le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ maˇ lehꞈ jaw sheˍ hk'a dehꞈ. Chi chi caˇ leh chi pa laˇ ve law k'o, ti tuˬ ve dawˇ law ve naˉ. Chi awˬ lawn k'o dawˇ nawˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ awˬ ti te leh te dawˇ ve yoˬ. A suhˆ caˇ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ oˇ ve hk'aw g'uˇ suhˍ caˇ ve chi teˇ hkui awˬ k'aˉ tawˆ la leh awˬ g'aˇ hteꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'e chehˇ ve yoˬ le. Miˬ yaˇ gaˬ law k'o hpehꞈ ve naˉ. OK, yaˇ maˇ g'a sho tuˬ ve, chi teˇ maˬ awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ k'aˉ chi teˇ maˬ yuˬ leh ngaˬ chi teˇ maˬ nehˇ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te leuˆ tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e le le, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te leuˆ tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ k'aˉ chi leh awˬ cehˬ chi hawˍ daꞈ chehˇ aw laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ. Awˬ k'aˉ leh awˬ cehˬ chi hawˍ daꞈ chehˇ aw laˇ k'oˆ ve, awˬ k'aˉ leh awˬ cehˬ chi hawˍ daꞈ ve law k'o hk'e le, ngaˬ chi teˇ maˬ chi awˬ chi nehˇ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o nehˇ ve awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hk'e ma g'a nehˇ tuˬ leh k'oˆ k'o hk'e le, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ ceuˬ law k'o, awˬ cehˬ chi a teˇ baꞈ baˬ leh nehˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, awˬ cehˬ chi a tawˆ chiˇ a leh, awˬ kaˬ lehˉ hkuˇ a leh nehˇ ve nyiˇ ceuˬ, nyiˇ maˬ cawˬ ve pa taw, nyiˇ ceuˬ te tuˬ dawˇ a ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a k'o le, maˇ g'a teˇ k'o awˬ yanˇ peuˬ k'o peuˬ k'oˆ a meh shaˍ maˇ. Cawˬ cawˬ meh, awˬ yanˇ cawˬ hk'a dehꞈ te. Chi teˇ hkui ngaˬ chi a caˉ daꞈ leh awˬ mawꞈ, miˬ chi ve ngaˬ htuˉ a te ve cawˬ taˆ la ve le. Teˇ htu hk'e le. Teˇ htu hk'e ngaˬ tawˆ ve. Teˇ htu hk'e ngaˬ tawˆ peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ chi tawˆ chi ve le, tawˆ chi, chi tawˆ baˬ ve le. Teˇ tawˍ kaꞈ tawˆ chi ve yoˬ. Chi ve awˬ k'aˉ chi teˇ maˬ a ciˉ heh-oˬ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve yoˬ. awˬ cehˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a ciˉ teꞈ na, teꞈ na kaꞈ maˇ awˬ lawn k'o teꞈ-aw le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ leuˉ tuˬ ve daꞈ kehˬ tuˬ ve caˉ daꞈ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi yehˇ ve aˉ hteꞈ chi caˉ leh awˬ maˇ awˬ lawn k'o a ciˉ shiˍ piˇ k'o daꞈ le. Hk'e k'o, cawˬ teˇ hk'aˇ lo nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve le. Ngaˬ chi ve aꞈ, nyi leh teˇ lehˬ maꞈ le. Iˉ awˬ kaꞈ teˇ lehˬ maꞈ hk'e, teˇ lehˬ maꞈ a ciˉ ciˉ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ, hk'e te shawˆ taˍ ve naˉ, hk'e te shawˆ taˍ ve a sheh htaˇ hk'e le teˇ lehˬ maꞈ baˬ ve hk'e te shawˆ taˍ ve le. Maˇ awˬ lawn k'o awˬ cehˬ ciˉ heh laˇ k'o shawˆ haˍ le. Chi teˇ maˬ chi awˬ maˇ awˬ lawn k'o, paˉ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, awˬ cehˬ chi ngaˬ kaꞈ awˬ hk'aw maˇ mawˬ pa taw le le, a ciˉ teꞈ haˍ ve yoˬ. A ma taw ngaˬ teꞈ haˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'a dehꞈ maˇ mawˬ leh, choˬ kaꞈ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ tcuhˉ i ve le. Hk'e k'o, nehˉ la htaˇ gaˬ k'o hk'a caweh mawˬ ve maˇ heˆ law k'o maˇ nehˉ ve kaꞈ, awˬ hk'aˇ cawˬ puiˉ ve awˬ lawn k'o chi awˬ cehˬ chi a ciˉ heh ve pa taw, hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e le a ciˉ nuˇ htaˇ g'a te cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ maˬ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. A sheh cawˬ ngaˬ shawˆ a ve hk'e le le, teˇ lehˬ maꞈ hk'e shawˆ leh, nyi le, teˇ lehˬ maꞈ hk'e shawˆ baˬ ve ngaˬ. Vuiˬ hk'awꞈ nawˉ a sheh nawˬ hui a k'oˆ laˇ ve meuˬ hk'e le paraffin le, paraffin, chi ngaˬ nuˇ awˬ ve le chi suh suh cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˬ hk'e ceh g'awˬ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Chi g'awˬ gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Shaˍ kaꞈ k'o shaˍ zuhˬ la ve chaw, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'awˬ jaˇ k'awꞈ cheˆ ve yoˬ. Hk'e te chi hpehꞈ chi le. Chi ve ngaˬ huiˉ maˬ chi nehˉ piˇ awˬ hk'a caˆ k'ai ve. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi ve ngaˬ huiˉ maˬ shawˆ maˇ puiˉ law k'o, chi teˇ maˬ nehˉ tuˬ ve chi haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ hui hk'e te nehˉ leh, maˇ awˬ lawn k'o, awˬ na awˬ nehˉ ce ve kaꞈ hpehꞈ, awˬ hawˉ awˬ nehˉ taˆ la kaꞈ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi ngaˬ hui g'a daꞈ kehˬ piˇ ve le. Chi teˇ maˬ chi maˇ awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ cehˬ maˇ uiˍ pa taw le. Hpehꞈ chi chi hk'e ceh hpehꞈ ve le. Peuˬ k'o, ngaˬ hui chi lanˉ kaꞈ sheˍ cawˬ ve le chi kaꞈ, chi shuˉ a ve yoˬ. Piˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇ cha baˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw le, awˬ hk'oˆ saˍ leh hk'a beh piˇ leh mvuhˇ cha oˇ hk'e baˬ kuiˬ awˬ g'a haꞈ shaˉ ve le. Hk'e te leh iˉ kaˆ chi nyi shehˆ awˬ nyi k'o teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve awˬ hawˉ ceh le hk'e taw taw k'awꞈ taw maˇ lo. Awˬ lawn k'o yawˇ iˉ kaˆ hk'e taw taw awˬ hpaꞈ liˇ tuˬ ve maˇ cawˬ sheˍ pa taw le le. OK, na nyi tuˬ cawˬ laˇ chi teˇ maˬ hpaˍ le. Na nyi a laˇ. Awˬ chi nawˬ te chehˇ ve awˬ chi caˉ peuˬ ve k'awꞈ yuˬ tawˆ a ve laˇ, iˉ shiˍ cehˬ awˬ chi awˬ hawˉ ve. Maˇ heˆ leh nawˬ hawˉ a ve laˇ, oˇ ve awˬ cehˬ hawˉ leh teꞈ a ve laˇ, awˬ chi nawˬ hawˉ tiˇ a mawˬ ve. Ngaˬ hawˉ a ve yoˬ. Ngaˬ iˉ shiˍ hawˉ a ve. OK, OK. Saˍ laꞈ chi nawˬ oˇ ve ti htaˇ k'o hawˆ htiˇ a ve oˇ ve jeˆ hkuˇ sheˍ awˬ laˇ hk'aˬ hk'e le. Chi ve a yeˇ g'aꞈ leh chi na laˇ g'aꞈ ti a yoˬ te htaˇ gaˬ k'o chi, awˬ hk'oˆ chi nawˬ hui ti a yoˬ te dawˇ tawˇ hk'aw lo k'o, mawˬ teˇ nyi laˇ maˇ heˆ law k'o, nyiˇ nyi hk'e laˇ iˉ kaˆ maˇ pfuhˍ piˇ kaꞈ daꞈ law k'o, awˬ lawn k'o iˉ kaˆ pfuhˍ a law k'o chi jeꞈ awˬ hk'aw ve chi cehˬ e puiˉ jaˇ le. Ngaˬ hui chi shawˆ hkuˇ htaˇ gaˬ chi tzuhꞈ baˬ htaˇ gaˬ law k'o, chi awˬ hk'aw ve jeꞈ g'a hpaˆ e puiˉ law k'o, ca suh puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e le a ciˉ heh chaw hk'e te laˇ law k'o, ngaˬ hui shawˆ awˬ piˇ kaꞈ jeꞈ maˇ hkuˇ law k'o, ngaˬ hui ti ve kaꞈ paˉ maˇ cawˬ ve naˉ hk'a dehꞈ teꞈ g'a ve. Caꞈ lonˉ a hk'e te caˇ ve meh, awˬ shiˍ nawꞈ maˇ laˇ k'o, aˉ hteh aˉ paiˍ law leh awˬ chaw caˉ kuiˬ teˇ hk'awꞈ. Chi lehˬ shaˍ shaˍ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nehˉ daꞈ k'ai-o le yoˬ. Nehˉ daꞈ k'ai ve. Awˬ yanˇ teˇ maˬ law k'o, a sheh k'oˆ hk'e le awˬ kaˬ lehˬ awˬ jiˆ hkuˇ leh keu teˇ maˬ naˉ. Chi teˇ maˬ g'a hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ teˇ jaˆ teˇ htu hk'e ceh te ve ceh tawˆ ve le. Teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui maˇ leuˉ tuˬ ve, daꞈ kehˬ tuˬ ve aˉ kawˇ chi a. Teˇ pawˆ tawˆ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ g'a shiˆ ve le. A ciˉ shiˆ piˇ k'o daꞈ. K'o ngaˬ yawˇ a nehˉ tuˬ ve awˬ k'aˉ chi ve kaꞈ yawˇ chi htaꞈ ca hawˍ daꞈ ve yoˬ le. Ca hawˍ daꞈ ve awˬ k'aˉ kaꞈ. Hk'e te leh, ngaˬ hui chi ve awˬ k'aw jiˆ jiˆ hkuˇ ve le, a sheh htaˇ teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui awˬ ceˬ k'awꞈ shawˆ ve, hk'a chi teˇ maˬ awˬ cawˬ kaꞈ leh jiˆ hkuˇ teˇ pawˆ teˇ hk'a shuˍ hk'a hui te leh, awˬ mawꞈ teˇ lehˬ maꞈ, teˇ lehˬ maꞈ a ciˉ ciˉ hpaˆ kaꞈ hpehꞈ-aw le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi teˇ maˬ g'a le, ngaˬ hui shawˆ ve yoˬ. Shawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chi shawˆ ve nyiˇ hpawˇ hk'e shawˆ ve, teˇ hpawˇ shawˆ ve le. Nyi chi hk'e te shawˆ ve, teˇ pawˆ chaw pawˆ k'awꞈ shawˆ ve, chaw pawˆ le chaw pawˆ hk'a shuˍ k'ai naˉ. Chi hk'e k'ai ve, paˇ k'ai ve le, awˬ meuˇ awˬ paˇ chi awˬ hpehˇ daꞈ jaˇ ve chi kaꞈ, yawˇ awˬ peuˬ kuˬ lehˉ ceuˬ maˇ cawˬ le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi ve nehˉ piˇ ve naˉ, nehˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi ve awˬ guiˬ k'oˆ chi ve yaꞈ la ve leh chi awˬ baˬ ve, nawˬ iˉ shiˍ k'aˉ hk'a hui maˇ cawˇ puiˉ law g'aꞈ, teˇ hpawˇ laˇ maˇ heˆ k'o teˇ hpawˇ hk'a dehꞈ g'a nehˉ daꞈ piˇ cawˇ ve le. Teˇ hpawˇ maˇ heˆ k'o teˇ hpawˇ hk'a dehꞈ g'a nehˉ daꞈ piˇ cawˇ ve. Awˬ guiˬ k'oˆ a le, awˬ guiˬ k'oˆ hk'a awˬ guiˬ k'oˆ. Nawˬ ve awˬ chi a ciˉ jiˆ taˆ nyi awˬ ha htawꞈ ve nawˬ na a ciˉ maˇ mawˬ. Chi hk'e te laˇ k'o mawˬ. Yawˇ cawˬ chehˇ a ve cawˬ guiˬ k'oˆ hk'a suh chehˇ a ve le. A shu chi ve g'a nehˉ daꞈ piˇ ve. Hk'e k'ai naˉ nyi. A sheh shawˆ a ve awˬ hpehˇ a, hk'a cawˇ g'a laˬ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o sheh Philadelphia le. Philadelphia k'oˆ ve, chi teˇ maˬ, Philadelphia chi teˇ maˬ yehˇ ve yoˬ. Chi awˬ nuˇ a ve awˬ loꞈ lonˉ cawˬ ve hk'e mehˆ k'o le, yaꞈ puiˉ teˇ g'a tuˬ. Chi a sheh chi awˬ hpehˇ chi aꞈ nehˉ ve le, teˇ pawˆ ngaˬ hawˉ nehˉ awˬ hawˉ te taˇ yaꞈ sheh awˬ hawˉ na te yaꞈ taˇ la ve. A ciˉ kiˇ piˇ lawˬ k'o daꞈ le, kiˇ jaˇ tehꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ le. Nyi a leh awˬ yawˇ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ la. Hk'awˆ tuˬ ve. Maˇ yuˬ laˇ dawˇ cawˇ maˇ cawˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te peuˬ law k'o, g'awˆ hk'awˆ ve ceh tiˉ yoˬ naˉ. Chi hk'a shuˍ yoˬ le. Chi hk'a shuˍ g'awˆ hk'awˆ ve ceh yoˬ cawˬ. Hk'e te g'awˆ hk'awˆ leh oˇ, ngaˬ hui shaˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ca shaˉ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi nyiˇ ceh hk'a shuˍ k'ai ve yoˬ le. Tawˆ ve kaꞈ hk'a shuˍ te tawˆ a. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ a ciˉ teꞈ vaiˇ law le, awˬ k'aw jiˆ jiˆ hkuˇ a ve teˇ ceuˬ laˇ, oˇ ve baꞈ ve teˇ ceuˬ laˇ. Daꞈ ve k'o, oˇ ve a cawˬ leh le. Hk'aˬ ve kaꞈ te a mawˬ k'oˆ ma shaˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ vaiˇ a laˇ naˆ e laˇ k'oˆ k'o, ca nyi nyi law k'o, maˇ peu daꞈ k'oˆ ma. Naˍ baꞈ teˇ law k'o, nehˉ piˇ ve awˬ hk'aˇ caweh e leh le. Nyi a k'o, awˬ k'aw jehˇ awˬ jiˆ hkuˆ yaꞈ la ve keu ve a ciˉ sha ve a shuˍ a k'oˆ ma. Chi ve naˍ baꞈ teˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ maˇ g'a loˇ tuˬ ve, ngaˬ hui chi oˇ ve awˬ hpehˇ baꞈ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi awˬ hpehˇ baꞈ ve chi, hk'oꞈ hk'oꞈ tuˬ tuˬ teˇ hkui teˇ hkui te guiˇ ve teˇ hkui teˇ hkui te ve chi maˇ daꞈ k'oˆ ve maˇ g'a. Yawˇ hui kaꞈ nyiˇ pawˆ laˇ mehˆ law k'o, teˇ pawˆ laˇ tiˉ te puiˉ law k'o, shaˍ k'awꞈ daꞈ jaˇ ve teˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'e te g'a le. Awˬ guiˬ hk'oˆ maˇ naˍ ve hkawˇ ve le. Awˬ guiˬ hk'oˆ maˇ naˍ law k'o, ngaˬ hui laiˉ pawˆ te piˇ yawˇ awˬ guiˬ hk'oˆ te naˍ. Nyi ngaˬ shawˆ a ve chi awˬ guiˬ nyi hteˇ hk'e ve le. Chi hk'e te shawˆ g'a tuˬ ve a yeˇ g'a, aˉ hteꞈ g'a hk'a lehˬ g'a tcuhˆ piˇ lawˬ ve le. Chi ve a suhˉ hk'awꞈ k'awꞈ g'uˇ suhˍ teˇ ha pa haꞈ caˇ ve, chi awˬ hpaꞈ nawꞈ law. Hk'a dehꞈ dehꞈ ve yoˬ nehˬ. Miˬguiˬ hk'aw ti hpehꞈ-oˬ laˇ saˍ laꞈ awˬ chi hk'e gaˬ laˇ-oˬ. Chi lehˬ, chi awˬ suhˉ hpawˇ k'o ti tuˬ te ve yaˇ. Chi ngaˬ teˇ htu hk'e te te ve hk'a caˉ nyi le. Chi awˬ k'aˉ cawˬ kaꞈ ceh cawˬ ve, teˇ hkui yawˇ k'awꞈ taˆ la leh nyi hk'e daꞈ ceh hk'e hpehꞈ. Chi a nyi hk'awꞈ, chi December pa htaˇ, leh mvuhˇ teˇ shiˉ htaˇ te a ve yoˬ. Awˬ chi hk'e hpehꞈ leh nawˬ caˉ hawˇ ve k'o, teˇ cehˬ ve hk'aˬ ma hawˇ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ law k'o, 150 hawˇ ve, chi teˇ hkui 100 ceh k'awꞈ hawˇ ve, chi teˇ hkui kaꞈ cawˬ le. 120 hk'e ca cawˬ. Chi teˇ maˬ awˬ chi nawˬ geh vuiˬ ti ve daꞈ ni. Yaꞈ puiˉ kaˇ hiˇ ve k'o nawˬ mehˍ. Shaˍ laˇ. Awˬ paˍ kaꞈ ve kaꞈ, cuˇ yiˍ piˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ paˍ kaꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ gaˬ ve le. Cawˇ cawˇ saˍ laꞈ lonˉ nawˬ ve. Kaˇ bon ngaˬ maˇ leuˆ k'o ngaˬ laˬ htaˇ gaˬ-oˬ ngaˬ, chi ve nuˆ tuˬ ngaˬ hui geh awˬ cawˬ nyaˬ chehˇ mawˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ nuˆ a k'o k'ai k'ai ve, teˇ pawˆ nuˆ a k'o cheˇ k'ai leh hk'e te yuˬ shuˉ ve ceh ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ca mawˬ naˍ maˇ mawˬ naˍ tiˉ maˇ shiˍ. Cawˬ mawˬ, cawˬ mawˬ ve kaꞈ cawˬ mawˬ. Cawˬ mawˬ ngaˬ kaꞈ maˇ te nyi sheˍ. Awˬ yawˇ, oˇ teˇ hk'awꞈ nuˆ a la awˬ kaˬ leh oˇ ve te le. Oˇ hk'e le cawˬ mawˬ ve. Mawˬ tiˉ oˇ shu chi hk'e te cawˬ nyaˬ ve awˬ mawˬ jaw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tiˉ maˇ mawˬ jaw sheˍ. Saˍ laꞈ lonˉ-a, oˇ ve chi ngaˬ hui avocado Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ ngaˇ ceuˬ hk'e cawˬ k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve hk'e te, chi awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ oˇ ve caˉ g'a ve laˇ, nehˉ g'a ve laˇ hk'aˬ hk'e le. Teˇ ceuˬ le le caˉ daꞈ nehˉ daꞈ g'a ve avocado k'oˆ law k'o le. Avocado meh awˬ lawn k'o lehˬ teˇ ceuˬ le le caˉ daꞈ nehˉ daꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ daꞈ nehˉ daꞈ haˍ jaˇ ve S k'oˆ ve le, awˬ hpfuhˇ a chi hk'a, oˇ ve teˇ maˬ k'o a ciˉ nehˉ haˍ k'o yawˇ awˬ hpfuhˇ paˇ jaˇ ve yoˬ k'o le hk'e te leh yawˇ iˉ kaˆ i ve teˇ maˬ te ve a caˉ daꞈ leh a ciˉ k'awꞈ htehꞈ laˇ gaˇ le. A moˍ shaˍ nawˬ k'oˆ hk'e le te ve maˇ k'awꞈ te k'o, maˇ awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ yaˇ maˇ te tcuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ ngaˬ te ve kaꞈ maˇ awˬ lawn k'o, 12 ha pa leh 1 ha pa tiˉ te ve ngaˬ geh awˬ kaꞈ le. Chi hk'e le tawˆ baˬ leh te ve le. A ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e tawˆ baˬ leh te ve awˬ hk'aw lo k'o, mvuhˇ yeˬ yaˇ ca te puiˉ yoˬ law k'o, kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yawˇ awˬ tcuhˉ k'awꞈ taˆ la ve k'oˆ ma yawˇ. Awˬ tcuhˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ la leh yawˇ choˬ kaꞈ puiˉ-e k'ai ve hk'e te laˇ k'o, chi maˇ teꞈ puiˉ k'o, hk'e te leh, avocado a caˉ daꞈ leh, Hk'aˬ htaˆ caˉ tuˬ ve le k'oˆ k'o maˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi awˬ cehˬ tawˆ baˬ leh hk'e te caˉ ve law k'o, 12 ha pa leh 1 ha pa awˬ kaꞈ caˉ ve yoˬ, maˇ k'o teꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a henˇ ve law k'o, 10 ha pa caˉ ve k'oˆ leh oˇ htaˇ ngaˬ hui maˍ laˇ paˍ saˍ laꞈ yoˬ naˉ, yawˇ kaꞈ caˉ ve laiˉ cehˬ maˇ teꞈ k'oˆ yehˬ. Chi k'o awˬ ti aꞈ ngaˬ cawˬ ve hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ ti oˇ ve awˬ mvuh ve nehˬ ve maˇ k'oˆ leh kaˆ ve haw ve chi oˇ teˇ g'aˇ chi caˉ daꞈ le. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ chi maˇ shuˍ daꞈ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˬ g'aˇ hteꞈ te jawˬ k'ai law k'o, shiˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hk'a shiˍ ve hk'a peu-eˬ te laˇ ve yoˬ. Hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ le. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ laˇ? Cawˬ, cawˬ. Shaˍ ma, k'ai le naˍ. Hpehꞈ saˍ laꞈ haˉ te haˉ te a lo ngaˬ kaꞈ hiˉ chehˇ a ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui teˇ yanˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh, maˇ awˬ lawn k'o chi awˬ cehˬ ciˉ uiˍ ve chi aꞈ kehˉ awˬ mawꞈ teˇ hk'awꞈ laˇ nyiˇ hk'awꞈ laˇ ve maˇ awˬ te ve le. Chi awˬ cehˬ uiˍ ve aꞈ te maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te law k'o awˬ cehˬ i ve aꞈ te. Oˇ teˇ maˬ law k'o ngaˬ hui chaw maˇ tawˆ baˬ le, oˉ k'oˍ maˇ tawˆ baˬ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ, a sheh nawˇ na te ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ leuˆ a nyi leh le, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ maˇ cawˇ ve tcuh, chaw paˇ awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ maˇ k'oˆ, oˇ hpawˇ awˬ na hawˉ na hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ te hpehꞈ a naˉ. K'o, chi kaꞈ ngaˬ hui choˬ kaꞈ hpawˇ hehˉ daꞈ kuiˬ hpawˇ te ve yoˬ. Chi ve law k'o hteˇ g'a hk'aiˉ ve maˇ awˬ lawn k'o hteˇ chi hk'aiˉ k'awꞈ daꞈ. Chi kaꞈ hk'aiˉ ve, nyiˇ lehˬ maˬ hk'e, nyiˇ lehˬ maˬ leh shehˆ lehˬ maˬ hk'e hk'aiˉ kaꞈ hpehꞈ a le chi kaꞈ. Kaꞈ leh a te ve chi maˇ tawˆ baˬ le. Ceˇ taˆ laˇ k'o mawˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui chi kaꞈ chaw te yaꞈ e piˇ ve naˉ. Kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui shawˆ yaꞈ e mvuhˇ a sheh htaˇ ngaˬ hui hk'aiˉ ve, cawˇ awˬ keh awˬ hk'a geh le. Shawˆ keu ve hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o chi yuˬ tawˆ ve le. Chi taˇ hk'e le yoˬ. Awˬ g'aˬ k'oˆ chi yuˬ tawˆ la ve. Daꞈ jehˬ hk'e te yuˬ tawˆ la ve chi kaꞈ. Ve awˬ cehˬ aꞈ, teˇ pawˆ teˇ nehˇ ve maˇ tawˆ baˬ ve cawˬ hk'e le. Chi ve a sheh htaˇ ve, ngaˬ hui chi a sheh htaˇ ve, chi awˬ hk'oˆ paraffin nehˇ a ve chi teˇ hpaˍ, chi ve k'awꞈ te hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e le le, te nehˇ hpehꞈ ve, kaꞈ nehˇ ve, chi awˬ hpehˇ caꞈ keu ve. Ngaˬ hui hk'a leh nyi nyi leh le, nyi yawˇ choˬ kaꞈ maˇ dawꞈ daꞈ ve awˬ hpehˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ le, cuˇ nyi coˇ awˬ hk'aw maˇ gaˬ daꞈ ve yoˬ. Cuˇ nyi coˇ hk'e te laˇ k'o maˇ k'o maˇ teꞈ. Hk'aˬ hk'e ve aꞈ cha ne naˍ, oˇ k'o nehˇ hui kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'o chi puiˉ lehꞈ ve chi teˇ maˬ ca tawˆ k'ai law, chi pa taw awˬ hpehˇ chi a ciˉ k'awꞈ yuˬ taˆ g'a hpehꞈ a ngaˬ hui chaw le. Awˬ lawn k'o cuˇ teˇ maˬ awˬ shaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, cawˬ na ve awˬ paˉ maˇ cawˬ. Chi awˬ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon le. Hk'a dehꞈ chehˇ leh cuˇ hk'e nehˇ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ hk'a dehꞈ miꞈ daꞈ g'a-o, nehˇ maˇ nehˇ nehˇ piˇ-o. Hk'a dehꞈ miꞈ daꞈ g'a. Chi teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te caˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ te gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ k'o mvuhˇ guˇ yaˇ htaˇ tehꞈ tehꞈ k'o maˇ maˇ k'awꞈ te tcuh gaˇ hk'e te leh chi, yaꞈ hk'aˇ ve ngaˬ oˇ ve nehˉ tuˬ ve Scotch tape le, tape hkaoˍ oˇ chi hpan piˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ hpan piˇ ve, chi mvuhˇ yeˬ yaˇ mvuhˇ cha yaˇ g'a kaˆ yaˇ g'a te ve le chi maˇ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ kaꞈ maˇ nehˆ na gaˇ ve maˇ awˬ lawn k'o, chi 12 ha pa 11 ha pa htaˇ law k'o, tcuhˍ maˇ teꞈ le maˇ chi teˇ maˬ kaꞈ. Chi hk'e te leh, hk'e leh kiˇ hk'e te hpeh piˇ ve yoˬ. Te k'ai ve le. K'aw chehˇ ve yoˬ. Yawˇ chi nyiˇ lehˬ maꞈ ve naˉ, nyiˇ lehˬ maꞈ k'o ประมาณ ngaˬ hui k'o shehˆ lehˬ maꞈ hk'e hk'e laꞈ naw. Yawˇ kaˇ laˇ ve nyi shehˆ nyiˇ oˇ k'ai ve le, laꞈ naw shehˆ maˬ. Laꞈ naw k'o shehˆ maˬ k'ai yaꞈ hk'aˇ oˇ ve law k'o, laꞈ naw peuˬ k'o nyiˇ maˬ hk'e k'ai ve, laꞈ naw peuˬ k'o ceuˬ g'a leh le. Hk'e te leh chi ciˉ ciˉ mvuhˇ cha maˇ g'a chiˆ tuˬ ve yeˇ g'a te kaꞈ le, k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o chi kaꞈ yawˇ hk'aw cawˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi teˇ k'o awˬ hpaꞈ teˇ g'uiˬ, awˬ hpaꞈ teˇ g'uiˬ cawˬ awˬ htaꞈ maˇ tawˆ baˬ k'oˆ leh, a ciˉ hkehˇ a hehˉ vaˬ mvuhˇ cha chiˆ teˇ k'o leh. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ cehˬ taˆ e laˇ k'o, awˬ cehˬ awˬ hawˉ te ve leh neˇ maˇ hk'e awˬ kuiˉ poˍ hk'aw yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ k'o ca chiˆ hk'e ve. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve teˇ maˬ law k'o, chi hk'e te law k'o, a sheh k'oˆ ve hk'e le choˬ kaꞈ hpuiˉ maˇ tawˆ la le. Awˬ lawn k'o, choˬ kaꞈ ca nehˉ piˇ pa taw yawˇ iˉ kaˆ ca taˆ la kaꞈ yawˇ coˇ iˉ kaˆ yawˇ awˬ hpaꞈ te leh ceuˬ caꞈ k'ai ve, cawˬ ve hk'e te taw maˇ loꞈ la ve yoˬ. Hk'e maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui chi hk'e tawˆ baˬ law k'o, iˉ kaˆ maˇ g'a caˍ piˇ ve leh, iˉ kaˆ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, iˉ kaˆ tawˆ leh cawˬ tiˉ teh peuˬ ve k'o, oˇ hk'e te k'o hpuiˉ te laˇ k'o, chi ngaˬ hui nehˉ ve chi iˉ kaˆ maˇ dawˇ cawˇ puiˉ ve. Choˬ kaꞈ shaˍ shaˍ leh mvuhˇ yeˬ maˇ loꞈ e gaˬ tuˬ neˇ maˇ te piˇ g'a law k'o kaꞈ daꞈ jaˇ ve le chi teˇ hk'aˇ kaꞈ leh kaꞈ. Law k'o chi a la maˇ loꞈ e gaˬ le. Chaꞈ lo chi teˇ maˬ te a laˇ k'o, a chi caˉ a chi nehˉ a ve awˬ na hk'aˬ suh g'a tehˉ leh tawˆ baˬ cawˇ ve le, teˇ jaˇ jaˇ a heˆ daꞈ. Chi sehˉ ca yoˬ laˇ. Chi ve te a law k'o le, maˇ awˬ g'a chi ve awˬ hpehˇ chehˇ gaˇ ve. Chi nawˬ awˬ hpehˇ tawˆ ve chi a le. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi awˬ cehˬ chi g'a k'awꞈ g'aꞈ heˆ hk'e ve, a ciˉ taˆ taˆ awˬ chi awˬ hpehˇ chi yawˇ ngaˬ huiˉ maˬ yawˇ nehˉ k'ai tuˬ ve a chi tawˆ piˇ a law k'o, k'awꞈ caˍ k'ai vaˇ ve k'o, yawˇ nehˉ daꞈ k'ai vaˇ ve cawˬ k'oˆ hk'e te k'ai g'a ve. Cawˬ k'oˆ hk'e te heuˬ e g'a ve yoˬ. Nehˉ cawˬ tawˆ piˇ a law k'o, cawˬ yawˇ hk'aw teˇ peu te chehˇ tuˬ ve cawˬ yawˇ awˬ hpehˇ maˇ cawˬ kaꞈ ca taˆ gaˬ la tuˬ ve haˍ jaˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hpehˇ chi yawˇ caˉ daꞈ e ve chi k'o chi htaꞈ tawˆ piˇ a law k'o, nehˉ maˇ chi ve caˉ daꞈ vaˇ jaˇ ve chi. Hk'e te leh yeˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ tsuhꞈ piˇ ve le chi. Chi teˇ maˬ te ve chi, maˇ g'a shaiˇ tuˬ ve, shaiˇ ve oˇ kaꞈ maˇ ve yoˬ. Nehˉ maˇ chi htaꞈ tawˆ piˇ law k'o le. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ tuˬ ve maˇ, k'awꞈ caˍ tawˆ, yawˇ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ ve a ciˉ maˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ shaˍ cawˬ chehˇ ve pa taw leh le, cawˬ nehˉ tawˆ piˇ a ve hk'aˇ suh yawˇ hk'e te nehˉ daꞈ, yawˇ hk'e te awˬ shaˍ te biˇ hui la ve. Nehˉ maˇ hk'aw ve a, awˬ shaˍ caˍ ve hk'e le k'ai yawˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ na ca te piˇ a law k'o, cawˬ hk'aˇ yawˇ hk'aw yawˇ teˇ peu le te sheˍ ve chi htaꞈ maˇ gaˬ la ve k'o, k'o daꞈ hpawˇ kaꞈ a ciˉ daꞈ na e ve cawˬ na ca te tawˆ. Shu hkiˇ ve chi hk'e te tawˆ ve, ca tawˆ baˬ piˇ ve, tcuhˍ maˇ uiˍ puiˉ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ choˬ kaꞈ awˬ g'aˇ chi ve a haˉ htaˇ a haˉ chi taˆ la ve chi htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Chi teˇ g'uiˬ cawˬ nehˉ k'ai piˇ k'o, yawˇ choˬ g'aˇ hteꞈ caˇ taˆ la, g'aˇ hteꞈ caˇ taˆ la, g'aˇ hteꞈ awˬ pon k'oˆ te leh yawˇ g'aˇ hteꞈ nehˉ daꞈ zuhˇ ve yoˬ. Hk'e te nehˉ hui nehˉ hui zuhˇ ve, pawˇ paˇ nehˉ hui la k'o te zuhˇ ve yoˬ. OK, hk'a shiˍ ve peuˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. A lo, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. A lo, g'aˇ g'a mehˍ. Uiˍ jaˇ mehˍ. Shaˍ lonˉ ngaˬ teˇ k'awꞈ na nyi gaˇ k'o ma. Awˬ leh meuˇ chi nawˬ te ve chi maˍ laˇ ve chi ngaˬ nyi iˉ shiˍ nawꞈ maˇ jaˇ k'o, awˬ k'aˉ ve chi hteh la naˍ dawˇ ve naˉ ngaˬ hk'e te dawˇ g'a ve k'oˆ ma. Shaˍ nawꞈ maˇ k'o shaˍ ha lehˬ mehˍ. Awˬ k'aˉ chi nehˉ a kuiˬ hteh ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh nawꞈ maˇ jaˇ ve law k'o, co yawˇ nawˬ a kuiˬ hawˉ paˇ teˇ k'aˉ teˇ taw nawˬ ca hteh maˇ ve. Yawˇ nawꞈ maˇ jaˇ k'o, co awˬ meuˇ awˬ nehˉ maˇ maˇ tawˆ kaꞈ piˇ law k'o, chi maˇ g'a leh co chi kuiˬ hteh ve, choˬ kaꞈ uiˍ kuiˬ caˇ kuiˬ teˇ k'o maˇ hteh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ taˆ taˆ chehˇ leh shaˉ ve yoˬ le. Hk'e te caˇ ve awˬ hk'oˆ taˆ chehˇ shaˉ ve. Hk'e taw taw ciˉ nawꞈ yeˬ jaˇ lo nyi le, naˍ shaˉ caˍ ve te le law. Yawˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ peuˬ ve. Yaꞈ lo nawˬ maˇ ve k'o, avocado leh maˇ maw caˇ ve le, awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ caˇ nyi laˇ. Oˇ ve maˇ hpoꞈ meuˇ shiˍ kaꞈ caˇ mawˬ k'oˆ ma, oˇ YouTube hk'aw nyi nyi k'oˆ ve kaꞈ caˇ nyi laˇ. Ngaˬ chi avocado hpawˇ ve teˇ ceuˬ ceh teˇ hk'a leh leˆ la ve. Chi teˇ maˬ maˇ heˆ law, awˬ kaˍ awˬ nu k'o maˇ ca te nyi k'o. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve le, te nyi cawˇ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ nawˬ maˇ moˍ caˉ laˇ ve chi hk'awꞈ shiˍ nawꞈ jaˇ mehˍ. Laˇ, ngaˬ teˇ yaꞈ na gaˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui awˬ yiˍ vuiˬ te k'o le, oˇ ve awˬ yiˍ oˇ awˬ suhˍ hawˉ ve vuiˬ te leh maˇ heˆ leh oˇ teˇ pawˆ teˇ caˇ ve vuiˬ te ve chi maˇ heˆ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ k'awꞈ caˇ ve hk'aˬ ve teˇ yaꞈ daꞈ le naˍ le. Daꞈ leh k'oˆ k'o nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ g'a daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ nehˉ maˇ g'a haꞈ shaˉ ve teˇ maˬ a yeˇ cawˬ a le. Ngaˬ hui awˬ yawˇ yuˬ leh ca ti keu aˉ leh teˇ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ htaˇ caˇ ve oˇ teˇ maˬ chaw nehˉ maˇ ve hk'aw cawˬ leh yawˇ uiˍ la ve pa taw leh, k'awꞈ caˇ leh teꞈ tuˬ ve, caˇ daꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chi awˬ percent 80% hk'a dehꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yiˍ chi hk'e le a sheh ngaˬ caˇ ve hk'e le, ca yuˬ ti puiˉ law k'o kaꞈ, daꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ puiˉ law k'o, hk'e te yawˇ a haˉ hk'a leh g'a caˍ piˇ leh iˉ kaˆ hk'a g'a hpuˍ leh hk'a g'a nyi haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ g'aˇ caˇ daꞈ nyi k'o, haꞈ shaˉ hpaw law k'o, a ciˉ haꞈ shaˉ haˍ. Mvuhˇ chiˆ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ ca cawˇ ve puiˉ law k'o, ngaˬ hui maˬ maˇ haꞈ shaˉ puiˉ law k'o kaꞈ, maˇ awˬ suh ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, 20% leh cawˬ naˉ awˬ lawn k'o, tcuhˇ